nei au e ʻere. Nā pape nō Roma e ʻoutou. Tiri haere noa ra ē, e faʻaʻorehia atu ra nā te feiā ra. ʻOi, ʻoi. Vous faites régulièrement des cérémonies ? Neuf cérémonies par an. Oui, à cette heure-ci. Sur ce marae ? Oui, sur ce marae, oui. C'est quoi votre lien avec ce marae, alors ? C'est le marae de la famille Ma'i. La famille Ma'i. Et depuis quand vous entretenez ce marae ? Depuis en 1980. Avant, c'était à l'abandon ? Oui. Et qui a repris le... C'est moi. C'est toi qui es à l'origine de... Oui, on était un groupe. Comment tu t'appelles ? Michel Paofai. Ma mère, c'est une fille Ma'i. De Faa. Je suis né à Faa. E taʻata i patu i te marae, ʻo Tua Atua, e Paʻumotu teie nō te fenua Faite. Tāpapa mai mea, te vā. Dans nous, il y a toujours un grand prêtre, hein. Après ça, il y a le sous-chef. Il y a le chef, il y a le sous-chef. Après, les guerriers. Ces deux-là sont partis, sont morts. Et j'ai pris la relève. C'était le grand prêtre qui m'a donné tout ce don que j'ai aujourd'hui. Et pour pouvoir faire ce truc-là, m'ont tout donné. Comment parler. ʻOutou tei nā mua mai. Maeva e manavai ʻoutou i teie nei ʻāruʻi hanahana. Nō te tāpura ʻohipa o tei faʻaineine-ātea-hia e tātou. Maeva e manavai ʻoutou. Tei rātere mai nā te moana anoano. Tō terā marae, tō terā marae. Tō terā fenua, e tō terā fenua. ʻOutou te mau ariʻi. Tō terā fenua, e tō terā fenua. ʻIa tū ā nō te ao māʻohi. ʻIa tū atoʻa nō te iwi a muri. Nō te mea, tōna taiʻo mahana, 21. Tae noa atu i te piti o te hiero. Maeva e manava atoʻa iā ʻoe i teie nei ʻāruʻi. Tae noa atu i te mau ʻautī e faʻaunauna nei te hiero. Te Atua i niʻa, te Atua i raro, te Atua i uta, te Atua i tai, te Atua i niʻa i te pape, te Atua i raro i te pape, te Atua i niʻa i te tai, te Atua i raro i te tai, te Atua i niʻa i te fenua, te Atua i raro i te fenua, te Atua Taʻaroa, ʻo tei rahu te raʻi e te fenua, e tae noa atu te ʻohipa hopeʻa o tā ʻoe i rahu, maoti rā, mātou nei te taʻata nei. Maeva e manava atoʻa iā ʻoe, teie nei ʻāruʻi hanahana. ʻIa tū ā ʻo te mahana, ʻia tū ā ʻo te ʻāvaʻe, ʻia tū ā ʻo te fetiʻa, ʻia tū ā ʻo te mataʻi, ʻia tū ā ʻo te ua, ʻia tū ā ʻo te pāteri. Tae noa atu te Atua o te tī, tē faʻaʻati ra i tā tātou hiero. Te ariʻi vahine o te auahi. Maeva e manava atoʻa iā ʻoe i teie nei ʻāruʻi hanahana. Maeva e manava atoʻa iā ʻoe i teie nei ʻāruʻi hanahana. Mahalo nui. My King Kamehameha. King Kamehameha the Great. I love you. ʻO ʻoe te fatu o tā mātou ʻohipa e rave nei. Parce que nous, on a la date de naissance, la date et le mois. C'est à ce moment-là, on fête. C'est comme ce soir. Ce soir, c'est, comment dirais-je, c'est, comment on appelle ça, tu vois ? Aoraki Tamaʻi. Aoraki Tamaʻi, hein. Il y avait une guerre qui s'est passée à Hawaï et c'est aujourd'hui, c'est la date du 21, on a repoussé aujourd'hui. Parce qu'il faut que ça tombe un mardi ou un jeudi. Quand ça tombe un samedi, nous on repousse toujours vers le 24, c'est-à-dire aujourd'hui, ce soir, mardi. Haʻamāuruuru atoʻa nā Toru ʻAito i vaiiho mai mātou nō te haereraʻa i te haereraʻa roa. ʻUa ʻite au ē, tei ʻō nei atoʻa ʻoutou e toru i peʻe iho ia mātou i teie nei taime. E te rahu nui ē, ʻua tae i te hora, tē faʻaoti nei tā mātou ʻohipa. Te rahu nui ē, taime riʻi hopeʻa teie. Tē piʻi mai nei tō mau tamariʻi ia ʻoe, e te Fatu ē, ʻa tuʻu aʻe ʻoe i tō mau tamariʻi, tamariʻi e hahe, nā tō Vārua mana hope ra, arataʻi ia mātou, e te Fatu ē, aroha mai, tīaʻi mai ia mātou. Terā ia tō mātou Atua. Pārahi, pārahi ana. E fārerei ia tātou i te mau mahana i muri nei. Māuruuru, māuruuru, e māuruuru roa. Pārahi ana. Māuruuru, e māuruuru roa. Voilà la vérité quand il faut faire quelque chose sur un marae. Ce qu'on fait ici en ce moment-là, ils font n'importe quoi. Ah ça, je peux vous le dire, ils font n'importe quoi. Parce qu'il y a des dates à respecter. Voilà. Et il faut savoir le parler pour pouvoir rentrer dans un marae, arriver là-bas et parler avec les ancêtres. Il y a des choses à dire pour communiquer avec. Et ça, il n'y a pas ici chez nous, il n'y a que nous qui font. Voilà. Pārahi ana, māuruuru, e māuruuru roa. Fārerei ia tātou i te mau mahana i mua nei, e i muri nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru ia ʻoe. Māuruuru maitaʻi.